Hola, mire esta rosa eterna. Hoy la hacemos con cinta satinada y sin necesidad de cortar los pétalos uno por uno. Quédate hasta el final para ponerle sus sépalos y tener el regalo listo para mamá. Corta una tira de cinta roja con estas medidas. Con la parte opaca hacia arriba, coloca una gota de silicona en la punta. Dobla hacia abajo. Pegar. Coloca el dedo índice en esta parte para dar la distancia donde se doblará la cinta. Aplica una gota de silicona. Pegar. Dobla hacia la izquierda. Aplica una gota de silicona. Dobla hacia arriba. Ya se formó el pétalo 1. Coloca el dedo para medir. Dobla la cinta hacia abajo. La medida tiene que ser igual al pétalo 1. Aplica una gota de silicona. Dobla hacia la izquierda. Aplica una gota de silicona. Dobla hacia arriba. Ya se formó el pétalo 2. Continuar de la misma manera hasta acabar con toda la cinta. Cortar el excedente. Con la parte satinada hacia arriba, aplica silicona. Coloca el paliglobo. Enrollar. En el primer pétalo, aprieta mientras se enrolla. Aplica un hilo de silicona en los siguientes pétalos. Enrollar sin apretar. Repite lo mismo hasta acabar con toda la tira. Cortar el paliglobo para que quede solo la rosa. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde.
Con la parte opaca hacia arriba, doblar en forma de una V. Pasa el lado derecho hacia atrás. Se forma como una casita invertida. Gira el trabajo. Hacer doble pliegue en la derecha. Doble pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa el fuego. Presiona para que pegue bien. Así queda. En total son 6 sépalos. Pegarlos por sus lados. Hasta cerrar el círculo. Aplica silicona en su lado opaco. Pegar por debajo de la rosa. Agregar un círculo de corospún escarchado. Y una perlita blanca en el centro de la rosa. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.